Ва ма вац ша, боху Дала, Ӏад буьтур болуш ийман диллина болу нах, царна юкъара боьханиг цӀеначух къаставаллалц. И бохург хӀун ду? Даимана ийман диллина болу нахаций эбелла хуьлу мунафикъ нах. Даиманна ийман диллина болчу нахаца эбелла хуьлу мунафикъ нах. Цигахь ийман диллинарг, мунафикъ цхьатерра го хьуна. ХӀунда аьлча мунафикъ тӀе кхин гучу ма ца долийца хӀума. Мунафикъ стага ахь санна ламаз до, марха кхобу, закат ло, хьуна хӀун деза а хьожий, хьуна дезарг дуьйцу цо. Ахь Дела цхьаъ вар дуьйцучу хенахь, Дела цхьаъ вар дуьйцур ду цо, ахь сагӀа дуьйцучу хенахь, сагӀа дуьйцур ду цо. Хьуна хӀун деза а хьожий, хьуна дезарг дуьйцу цо, хьуна ца дезарг дийца а ца дуьйцу цо, хӀунда аьлча гучувер волу дела. Делахь иза дах ца ло церан, вай хьалха ма-дийццара. И гена дӀа ца доьду церан. Церан ницкъ сиха чекхболу церан. Цундела мунафикъ стаг кхечу сифаташций гучуволу. И гучу муха волу аьлча, делла долу дош лардеш гена ца вало и. Къамел дечу хенахь меттаза къамелаш дукха хуьлу цуьнан. Йина йолу чӀагӀо йохайо цо. Делла долу аманат лар ца до цо. Хьо кего ваьлча, масала, цхьана бусалба нахана юкъахь цхьа зулам хуьлу, я эладита хуьлу. Хьо и воьдуш мичара хьадаьлла хьаьжча, шегара хьадаьлларг мунафикъ стаг караво. Цхьаьнгге ма алахьара бохуш аманат деш, амма эр долчуьнца иштта ша дӀа а къуьйлуш, нахана юкъахь питанаш туьйсу цо. Амма ийман диллина волу стаг, дуккха а гӀийбат хуьлу мунафикъ стагегахь. Ийман диллина волу стаг муха леха кхечу кепара хуьлу. Диканиг бен ца олу цо.